Sabina, naki bono? Naki ase Mbuya, ndoche mwachete mochaka gotumia egesima eke? Kwani nkere? Eh, gose naki togotumia? Inche omwana oria omochama agwete ime, narusete gose? Arwete oka riria bamorusete riria kegima. Narwete kare moyo? Egesima eke egetambe nor norwo okore moyo nonye naye. Nemori eria agwete, ng'aki ero mwanyerusete? Emori ere tesweti ime. Yang'ente kera gatigete? Lakini tesweti ime. Inki amache ekero mokonywa gotari gotioka tabwati moseti nonye? Amache aye buna to toranya koywa agokia. Gose nonye naye naro okonywa ere very healthy. Naro ngokoa ekero ogochaga iga aye iga. Amache aya amabe pi. Lakini inche gaki gesima keria tingokunya mwane pi, ekero ngokunyera chimbera. Ase ki? Nki nakoretera omogeni, oi kwenezi, nakoretera omogeni namonyora maate iga korarinete egari ya botuko narora tiga Omogeni? Iga iga tari mwabo. Mwabo iga toketi kiaroro. Ah, Iga yamoasire. Omonto otakomaeti omanyete arakage ore serious. Iga iga mwabo naye emino bono ekero aikire ango soikire, bono okoramoa nonya na amache okonywa. Osoro nagotebi, chibagi echi bogori, motiri mpaka rogoro, egete eke tiga getari so iga getari mwabo, mwabo nogoro. Sabina, Osoro! kamogeni nonya na echae anywe iga amache aikire mwabo, namobekere ebagi iga. Aye kwani tomaeti semi? Tomaeti mino? Nimanyete mbora nara ndaretere aro iga ndaraba. Nkwarenge rende koratire obeke chibagi nyomba buna egechumba. Nara ndaratimokera. Otimokera? Alafu ase mokorwa, kwani moni kobeka yanga? Sabina, mbana tore kabira? Kambira oito nachigaki ngwana ndosete. Igo omogeni aratimoke akegwa omorete kabira ero pastor akogora ororo akogania amang'ana ya enka eria, mpaka omisi. Aye naki orache ekanisa kare? Ah, motimoki ake iga tiga naye nyoka bono nki. Aye.